San Juan Kapitulo 6. Kalpasan daytoy, napan ni Jesus iti balasiw ti Dan-aw ti Galilea, wenno Dan-aw ti Tiberias. Simurot ken kuana ti nakad-adu at tattao, agsipod ta nakita da dagiti nakaskas dao nga inaramid na, idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simangat ni Jesus iti maysa a bantay. Nagtugaw sadyay, agraman dagiti adalan na. Asidagi din ti fiesta ti Paskwa dagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus ti panagkita na, ket naimatangan na ti nakad-adu at tattao nga umas asidag ken kuana. Kinunana kini Felipe, panggatangan tayo nga ta iti makaanay akanan dagitoy at tattao. Kinunana daytoy apang suot kini Felipe. Kinapudno na, amoy din ni Jesus ti aramiden na. Saan nga umanay ti 200 denaryo nga igatang iti tinapay a pagbibingayan da, uray sa gabasit dalaeng, kinuna ni Felipe. At damay sa nga ubing nga lalaki ditoy a nagbalon iti 5 at tinapay a sibada, ken 2 nga ikan. Kinuna ni Andres a may saka dagiti adalan na, ken kapsat ni Simon Pedro. Ngamanyamat dagitoy iti kastoy a kaadu ti tao. Karuotan sadyay, katimbagan ni Jesus a pagtugawon da dagiti tattao. Nagtugaw dagiti amin na tattao, ag 5,000 dagiti lalaki. Inalan ni Jesus dagiti tinapay, nagyaman iti Diyos, sana imbunong kadagiti nakatugaw at tattao. Kastamat ti inaramid na kadagiti ikan. Nangan dagiti tattao aging kaanapnak da. Idinapsog da aminan, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Urnungon nyo dagiti natda, ket awan ni balang yo tapno awan madadael. Inurnong dangarod dagiti amin a natda kadagiti 5 at tinapay, asaan na naibos dagiti tattao, ket napno ti 12 a basket a nagikargaan da. Idi makita dagiti tattao sadyay ti milagro nga inaramid ni Jesus, kinunada, awan dua-dua a daytoy ti propeta nga umay ditoy lubong. Idi madlaw ni Jesus nga umay dagiti tattao a mga lakenkuana, tapno pilitan da nga isaad nga ari, nagpaknimanen nga isisuna kadagiti bambantay. Idi sumipngeten, simmalog dagiti adalan na iti Dan-aw. Limugan da iti bangka, ket bimmalasiw da a nagpakapernaum. Rabiin, hindi pa ila dimteng ni Jesus kadakwada. Mangrugi din nga agdawal ti danom, tadimteng tinapigsa nga angin. Nakapaggaodan dagiti adalan iti aglima, wenno 6 a kilometro, idi makita da ni Jesus a magmagna iti rabaw ti danom. Kasta unay ti buteng da idi umas asidag iti bangka. Ngem kinuna ni Jesus kadakwada, di kayag buteng, siyak ni Jesus. Siraragsak da anang ilugan ken kuana iti bangka. Iti apagbiit, simanglad da iti disso a papananda. Iti sumarunong aldaw, nakita dagiti tattao a nagbati iti balasyo ti Dan-aw, a maysan ti bangka a nakapundo sadyay. Amo dagiti tattao asaan na nakilugan ni Jesus kadagiti adalan na iti bangka. Dagiti laeng adalan na tinagluas. Nupay kasta, adadaduma a bangka a nagapo ijay Tiberias, asimanglad iti asidag ti disso, ananganan dagiti adu at tattao kadagiti tinapay, kalpasan ti panagyaman ti Apo. Ngami di makita dagiti tattao nga awan sadyay ni Jesus wenno dagiti adalan na, nagluganda kadagiti bangka anang sapol ken kuana ijay Capernaum. Idi masarakan dagiti tattao nga adda ni Jesus iji balasiw ti Dan-aw, kinunada ken kuana, Maestro, kaano tiya ay mo ditoy? Ibaga kada kayo tipudno. Sapsapulan dak, gaputan nangan kay iti tinapay ket nabsog kayo. Saan nagapot a nakita yo dagiti nakaskas daw nga aramid ko? Insungbat ni Jesus. Di kay agbannog gapo iti taraon na madadael. Agbannog kayo kitdi gapo iti taraon nga agpaot iti biag nga agnanayon. Daytoy ti taraon nga itudto kada kayo ti anak ti tao, tainted ti Diyos ama ken kuana tiya anamong na. Iti kasta, sinaludsod da ken kuana. Anya ti aramiden mi tapno matungpal mi dagiti paaramid ti Dios. Daytoy ti kayat ti Dios nga aramiden nyo. Patyen nyo ti imbaon na, insungbat ni Jesus. Kinunada nga rod ken kuana. Anya ti maipakita mamilagro tapno mamati kami ken ka. Anya ti aramidem. Nangandak iti kapuunan tayo iti mana ijay latang, kas nailanad iti nasanto na surat. Inikan na ida iti tinapay a kananda a nagapu sa dilangit. Kinuna ni Jesus, ibagak ti pudno kada kayo. Saan ani Moises tinangtad kada kayo iti tinapay a nagapu sa dilangit.
Ni amak ti mangted kada kayo iti pudno at tinapay nga agapo sa dilangit. Tati tinapay nga ited ti Diyos, iso ti bumaba manipod langit amang tadbiag iti lubong. Apo, kinunada kenkwana. Ikan na kamima na kanayon iti kasta tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada. Siyak ti tinapay ti biag. Ti umay kanyak, din tumabisinan, ket ti mamati kanyak, din tumawaw. Ita, nasaukon kada kayo a nakita dakon ngem di kay matmamati. Umay to kanyak dagiti amin nga ited ni amak. Ket ti umay kanyak, jak to pagtalawan. Tabi mabaak manipod langit, tapno aramidak ti pagayatan tinangibaon kanyak, saan ati pagayatak. Ket pagayatan tinangibaon kanyak, nga awan ti mapukaw ko, uray maysa kadagiti amin nga inted na kanyak, no di ket pagungarok to amin ida inton maudi nga aldaw. Tapagayatan ni amak nga amin na makakita ken mamati iti anak, at dabiyag na nga agnanayon. Ket pagungarok to ida inton maudi nga aldaw. Nagdadayumudom dagiti Hudyo gapo iti kinunana nga iso ti tinapay abimaba manipod langit. Kinunada, saan aya daytoy ni Jesus nga anak ni Jose? Amam tayo ti ama ken inana. Apay nga rod ako nana ita abimaba manipod langit. Isardengyo ti agdadayamudom, insungbat ni Jesus. Awan ti makaumay kanyak no saan nga alukuyan ti ama anang ibaon kanyak. Ket pagungarok to inton maudi nga aldaw. Insurat dagiti propeta, isuron to ti Diyos dagiti amin na tattao. Umay kanyak ti dumngeg ken makasursuro iti ama. Saan na akayat asauan daytoy nga adan nakakita iti ama. Tilaeng naggapo iti Diyos ti nakakita iti ama. Ibagak kada kayo ti pudno, ti mamati, at dabiyag na nga agnanayon. Siyak ti tinapay ti biyag, nangan dagiti kapuunan nyo iti mana ijiletang, ngem natay damatlaeng. Ngem saan amatay ti uray siya sino amangan iti tinapay nga agapo sa dilangit. Siyak ti sibibiyag at tinapay ang agapo sa dilangit. No kanan ti siya sino man daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Ket ti tinapay nga ited kunto, iso ti lasag ko. Wen, ited ko tapno agbiag ti lubong. Kapoy ti daytoy, rimswa ti panagsisinupyat dagiti Hudyo. Kasano ti panangtad daytoy a tao iti lasag na akanan tayo, kinunada. Ibagak ti pudno kada kayo, kinuna ni Jesus kadakwada. No saan nyo akanan ti lasag kaninuman ti dara ti anak ti tao, awan ti biag kada kayo. Ti mangan iti lasag ko ken uminom iti darak, at dabiyag na nga agnanayon, ket pagungarok to inton maudi nga aldaw. Ta ti lasag ko tinapaypayso ataraon, ket ti darak tinapaypayso nga inuman. Ti mangan iti lasag ko ken uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet kenkwana. Imbaon nak ti sibibiyag nga ama, ket agbiag akmet gapo kenkwana. Kastamet at ti mangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy ti tinapay a naggapo sa dilangit. Sana kasi ti tinapay akinan idi dagiti kapuunan nyo, tanatay damatlaeng kalpasan na. Ti mangan iti daytoy a tinapay, agbiag to nga agnanayon. Imbaga daytoy ni Jesus bayat ti panangisuro na iti uneg ti sinagoga ijay Capernaum. Adu kadagiti adalan na tinakangeg iti daytoy. Narikot unay daytoy a panursuro, kinunada. Siya sino ti umanamong iti sasaon na. Nupay no awan tinangibagbaga kenkwana, amo ni Jesus nga agdadayamudom dagiti adalan na gapo iti daytoy. Iti kasta, kinunana kadakwada. Maupay kayo kadi gapo iti daytoy. Anyan to lakit din no makita yo ti anak ti tao nga umuli iti sigod ayan na. Ti espiritu ti makaitad iti biag. Awan na pulos ti maitad ti lasag. Espiritu ken biag dagiti insaok kada kayo. Nupay kasta, adda sumagmamano kada kayo adi mamati. Sigod nga amo ni Jesus no siya sino dagiti saan na mamati, ken no siya sino ti manglipot to kenkwana. Kinunana pay, daytoy ti gapuna nga imbagak kada kayo, nga awan ti makaumay kanyak no saan nga ipalubos ti ama. Gapo iti daytoy, pinanawan dagiti adu a pasurot na, ket saan dan akimuyog kenkwana. Iti kasta, kinuna ni Jesus kadagiti 12 ket 2 nga adalan. Ket da kayo, kayat yumet ti pumanaw? Apo, insungbat ni Simon Pedro. Siya sino pay ayat ti papanan mi? Addaken ka dagiti sao ang makaitad iti biag nga agnanayon.
Katita, mamati kami kan amumi asika tinasantuan ang nagapo iti Diyos. Saan kay aya asa nga pulo katdua a pinilik, insungbat ni Jesus kadakwada. Nupay kasta, maysa kada kayo ti Diablo. Ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ti kayat nasa uwan, tanupay maysa kadagiti 10 katdua adalan, isunto ti manglipot kenkwana.